Design Rock je nejvýznamnější festival designu ve střední Evropě. U nás naleznete vystavovatele z 20 zemí. Není to jenom produktový design, je to i móda, šperky a přesahy do umění a architektury. Já myslím, že je naprosto logické, že jsme se spojili s firmou Koma a začali se bavit o tom, co bychom mohli společně udělat. To, že máme na Václavském náměstí informační centrum, které je zároveň vyhlídkou plošinou a že zde mohou lidé ochutnat to, jak se dá systém Koma přesáhnout třeba do architektury, je možná základem něčeho, co se rodí do budoucnosti. Já myslím, že se máte na co těšit. Mne príde ako dobrý nápad, že nie sú limitovaní ako len tým materiálom toho klasického kontajneru, ale že to je v podstate robené aj so sklom, to znamená, že ten človek môže vidieť aj dovnútra a dá sa to rôzne skladať. Takže to nie je obmedzené len tým tvarom tej krabice, ako si niekto predstavuje ten klasický kontajner, ale že idú aj za tú hranicu toho kontajneru, čo sa týka aj materiálu, že to je sklenené. Ďalším aspektom je dobré to, že sa to dá využiť na rôznych akciách, ako sú festivály alebo nejaké rôzne iné komerčné akcie, to znamená, že to tam chvíľu človek postaví a potom to môže odinštalovať a zobrať naspäť. Mne sa takhle obecne tá myšlenka tej kontejnerovej výstavby hrozne líbí. Líbí sa mi na ní, jak je rýchla, jak je efektívna. V podstate i přesto, že jde o moduly, nabízí variabilitu. I samotný ten kus té jednotky je v podstate pro mňa víc designem než architektúrou. Architektúrou sa stává, když v podstatě jich navrstvíte, nakupíte víc na sebe, tak pak je to architektura.